Hey guys, Sadie sy'n ma. Diolch am diwnio mewn. Mae da fi lwyth o beth o ddiddorol i ddangos chi heddi. Mae rhain yn hynod gyfforddus i deithwyr ar Hyperloop. Nifer o rhain mewn stoc, felly cliciwch ar y link o dan. Mae'n gwneud gymaint o wahaniaeth gwybod bod pobl yn actually gwylio. Yn gwrando? Ydy unrhyw un yn gwrando? Byddai fe'n briddo i chi wenu o dro i dro. Jackson 64. Lyfli gweld ti eto. I'll give you something to shut up about in a minute. Cer i graffu, Sado. Hei, Rachel, 22, croeso. Diolch am wylio. Pandemic arall. Ti'n jocan. Na peth olaf ni angen. O leia mae dyn ni vaccines. Dwi'n cofio cael Covid yn blentyn, 2041, a roedd un gwaith hynna mwy na ddigon. Y tro diwethaf i mi edrych y blwyddyn 2052 oedd e? Beth wyt ti'n meddwl mae'n 2022? Wow, wow, am beth wyt ti'n siarad? Rachel? Paid bod yn funny. Ti'n... Ti'n serious? Rachel? Rachel?